Le génie et le voleur de vœux. Il était une fois, au cœur d'un désert doré et chaud, une minuscule bouteille posée à l'ombre d'un palmier. Elle n'avait rien d'ordinaire, sa surface brillait comme du verre enchanté, et chaque fois qu'on l'approchait, on entendait un plop joyeux s'échapper du goulot. C'était là que vivait Boubou, un petit génie à la peau turquoise, aux yeux ronds comme des billes et au chapeau si grand qu'il lui tombait souvent sur les yeux. Boubou avait un don rare, il soufflait des bulles magiques et chaque bulle contenait un vœu, un vrai vœu. Une fois par jour, les enfants du village voisin venaient, tout excités, chuchoter un souhait. Et Boubou, en rigolant doucement, gonflait une bulle transparente, rose, bleue ou dorée selon le cœur de l'enfant. Ce matin-là, il chantonnait gaiement dans sa bouteille, les pieds dans une goutte de nuage qu'il utilisait comme tapis. Je souffle des bulles de souhait, des bulles qui brillent, des bulles parfaites. Une petite fille nommée Mina s'approcha timidement. Elle tenait une poupée abîmée dans ses bras. Boubou pointa sa tête ronde hors de la bouteille et lança joyeusement « Oh, une visite! Bienvenue, petite amie! Quel est ton vœu aujourd'hui ?»« Je voudrais que ma poupée parle et qu'elle me raconte une histoire le soir, » murmura Mina avec des yeux pleins d'espoir. « Oh, quel vœu doux comme une brioche chaude! Ferme les yeux et écoute bien. Pfff, plop! » Une bulle arc-en-ciel se forma au bout des doigts de Boubou, ondulant lentement dans l'air. Elle tourna autour de la poupée et hop, celle-ci cligna des yeux et dit doucement « Bonjour Mina, prête pour une belle histoire ?» Mina éclata de rire et remercia Boubou en lui soufflant un bisou. Mais ce que personne ne vit, c'est l'ombre étrange qui se glissait derrière le palmier. Un drôle de personnage s'approchait à pas de velours. Il portait une cape rouge à pois verts, des bottes trop grandes et une paille magique enroulée autour de son cou. Il s'appelait Zigo. Et Zigo, même s'il avait un sourire malicieux, avait un gros défaut. Il aimait prendre ce qui ne lui appartenait pas. Hi hi hi, des bulles de vœux, hein? Intéressant, très intéressant, chuchota-t-il d'un ton gourmand. Quand Mina s'éloigna et que Boubou retourna dans sa bouteille pour souffler d'autres bulles, Zigo bondit hors de sa cachette. « Toi là-dedans, le génie bulle !» cria-t-il en riant. « Hein? Qui me parle ?» répondit Boubou un peu surpris. Mais il n'eut pas le temps de comprendre. Slourp! Zigo aspira une première bulle avec sa paille magique, puis une deuxième, puis 10, puis 50. Les bulles tourbillonnantes qui flottaient tout autour de la bouteille disparurent dans un long glou-glou magique. « Non, arrête, ce sont des vœux, tu ne peux pas. »« Trop tard, petit génie, ces bulles sont à moi maintenant, à moi, moi, ha, ha !» hurla Zigo, les yeux brillants d'excitation. Boubou bondit hors de sa bouteille, les bras en l'air, affolé. « Mais, tu ne comprends pas, si tu ne les rends pas vite, les vœux vont éclater n'importe où, c'est dangereux !» Zigo ne répondit pas. Il était déjà en train de courir à grandes enjambées, sa cape flottant dans le vent comme un drapeau de folie. Il sautait, virevoltait et disparaissait dans les dunes en riant comme une hyène affamée. « Trop tard, petit bidule magique, les vœux sont à moi et je vais en faire n'importe quoi !» Boubou tomba assis dans le sable, le souffle coupé. Plus une seule bulle autour de lui. Sa bouteille brillait encore, mais elle était vide. « Oh non !» souffla-t-il tristement. « Tous ces vœux, Mina et tous les autres, il faut que je les récupère. » Il serra les poings, releva son chapeau tombé sur son nez et murmura « Tu vas voir, Zigo, tu crois que tu peux voler les bulles sans conséquence? Le génie des bulles ne se laisse pas faire. Prépare-toi. »
Et sur ces mots, il sortit un vieux tapis en mousse roulé dans un coin de la bouteille, le secoua, le posa sur le sable et sauta dessus d'un bond. Le tapis frémit, puis s'éleva doucement dans l'air, prêt à foncer dans l'aventure. Le ciel devenait violet, les dunes dansaient, et au loin, un rire fou résonnait, suivi d'un plop inquiétant. Boubou prit une grande inspiration et fonça à toute vitesse dans la direction du voleur. « Mais Bulle arrive, les veux aussi, attends-moi, Zigo !» Le tapis en mousse glissait dans le ciel comme un nuage pressé. Boubou, le petit génie, tenait fermement son chapeau pour qu'il ne s'envole pas. Devant lui, des traces étranges flottaient dans l'air, des bulles éclatées, des éclairs colorés et parfois même des animaux en tutu. « Oh non, c'est pire que ce que je pensais !» murmura Boubou, inquiet. Là, en plein ciel, un éléphant rose faisait de la balançoire sur un arc-en-ciel. Un peu plus loin, des bonbons tombaient en pluie sur les dunes, collant tout sur leur passage. Et au sommet d'un palmier, un lion dansait en tutu jaune. Zigo a aspiré trop de vœux d'un coup et maintenant il s'échappe sans contrôle. C'est un vrai chaos magique. Soudain, au loin, Boubou aperçut une silhouette sauter de nuage en nuage. C'était Zigo, avec sa cape à pois et sa paille toujours à la bouche. Il riait comme un fou, sans se rendre compte du désordre qu'il semait. Boubou accéléra. Il arriva juste derrière Zigo et cria « Zigo, tu dois t'arrêter, les bulles ne sont pas des jouets !» Zigo se retourna, un peu surpris, mais son rire devint encore plus fort. « Trop tard, Boubou, trop drôle! Regarde ce monde merveilleux que je crée! Des bananes géantes qui chantent, des flamands en rollers! C'est bien plus amusant que ton petit ordre sage et ennuyeux! » Boubou fronça les sourcils, puis souffla doucement dans ses mains. Une bulle étrange se forma, brillante, mais sans aucune couleur. Elle vibrait d'une drôle de lumière. « Tu veux t'amuser, Zigo ? D'accord, et c'est celle-là. » Zigo, curieux comme un renard, aspira la bulle sans réfléchir. Slurp. Et là, silence. Puis soudain, un tout petit « hic ». Puis un énorme « Ah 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 !» Zigo éclata de rire, un rire si fort qu'il perdit l'équilibre et tomba sur un nuage moelleux. Il riait, riait, riait encore, incapable de s'arrêter. Et à chaque éclat de rire, une bulle sortait de sa bouche. « Qu'est-ce que... Ah, tu m'as fait... Ah, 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 ah !» Une bulle de rire pur, répondit Boubou calmement. Pas un vœu, juste du rire, pour faire sortir les bulles coincées en toi. Et ça marchait. Une à une, les bulles aspirées ressortaient. Une bulle de poupée qui chante, une bulle de glace éternelle, une bulle de dinosaure doux comme un chaton. Toutes flottaient à nouveau dans le ciel. Boubou les attrapa au vol et les rangea précieusement dans sa bouteille magique. Après quelques minutes, Zigo s'essuya les yeux, tout essoufflé. « Je crois que j'ai jamais autant ri, » dit-il, encore tremblant, « et jamais autant compris. » Boubou s'approcha, le regard doux. « Les vœux ne sont pas faits pour être volés, Zigo. Ils sont faits pour aider, pour faire briller les cœurs, pas pour faire le bazar. » Zigo baissa la tête. « Je voulais juste un peu de magie pour moi. Tu sais, j'ai jamais eu de vœux à moi tout seul. » Boubou resta silencieux un instant, puis il sortit une bulle de sa poche et la tendit à Zigo. « Alors, fais un vœu, un vrai, et ensuite, si tu veux, tu peux rester. J'ai besoin d'aide pour souffler les vœux de demain, mais il faut les offrir, pas les voler. » Zigo regarda la bulle, ému. « Je souhaite devenir ton assistant, pour de vrai. » Plop. La bulle brilla doucement et Zigo sentit son cœur se remplir de joie. Depuis ce jour, Boubou et Zigo soufflent ensemble les vœux les plus doux, les plus drôles et les plus brillants du désert. Et jamais plus une bulle ne fut volée. Fin de la morale de l'histoire, la vraie magie ne se vole pas, elle se partage avec le cœur.